Pasiente gagal ginjal karénsia króniku ne'e kauza husi moras raan midar, tensaun, obstrusaun, moras primária ho sekundária, ne'ebé kona dezde ki'ik to'o boot, moras rins kurtu ka rins la funsiona. Informasaun ne'e hato'o husi Xefe Departamentu Medisina Interna iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Gustavo Rosário da Cruz, iha segunda-feira, loron 14 fulan Jullu tinan ne'e. Nia haktuir pasiente sira ba fase raan ne'e tanba labele hasai cairan ka líkidu, no labele hasai zaptopsi sira, no akumula to'o afeta ba rins ka ginjal króniku. Kauza prinsipál husi pasiente sira ba hetan moras rins króniku ou gagal ginjal króniku ne'e, prinsipál kauza ne'e mak ne'e raan midar, tensaun, depois obstrusaun, moras primária, glomerulopatia primária ou sekundária, memang ki'ikoan sira moras dezde ki'ik to'o boot, i ida mós mak rins polikístiku. Entaun, tanba ita-nia rins la funsi, entaun rins labele funsi, entaun labele hasai cairan, i labele hasai zat tóksiku sira-ne'e, entaun akumula i hodi prosesu sira-ne'e ba to'o problema ba rins, halo afeta rins nia funsi, funsi la'o la di'ak, i hodi to'o maluk sira bele ba monu iha gagal ginjal króniku. Se pasiente sira-ne'e maka ho problema rins maka lakohi fase raan, maka, klaru, ita tenke lakon vida, mate. Tanba zat, cairan sira-ne'e akumula, halo iis boot, depois bele halo parajen, i cairan ne'e sa'e to'o ulun, tanba eskreta, i bele halo provoka ruptura ba vasu sanguíneu sira-ne'e, bele provoka halo emorajia, i dala ruma ba liur ho raan, i sa'e to'o ba kakutak pasiente sira ko'alia arbiru, i provoka ami hanaran ensefalopatia urémika, ne'ebé cairan sa'e to'o ikus, maka cairan sira ho racun sira domina ita-nia isin-lolon, i konsekuénsia husi ne'e mak la fase raan, maka pasiente sira-ne'e bele lakon sira-nia vida. No pasiente gagal ginjal tenke evita han ai-fuan sira. Maibé ida-ne'e depende mós ba análize raan ne'ebé mensalmente médiku halo ba sira. Prontu, kuandu ninia potásiu sira-ne'e aat, ita evita han ai-fuan sira-ne'e. Agora, ne'e ai-fuan sira-ne'e ita bandu, tanba ita ta'uk. Tanba ai-fuan sira-ne'e mós dala ruma mengandung cairan. Maibé sira tenke han, maibé depende mós ba análize raan ne'ebé mensalmente ita halo ba sira. Agora, hahán ne'ebé sira han, sira tenke han proteína maka'as. Depois, ita ne'ebé bandu maka labele hemu cairan barak, liuliu bee ou kafé ou xá. Bele hemu, maibé tenke sukat tuir ida ne'ebé sai liuhusi mi. Atu nune'e zat cairan sira labele akumula, tanba ita-nia rins la funsi, nia labele akumula sira-ne'e. Entaun, se labele sa'e didi'ak, i bele hodi ba provoka iis boot ne'e. Tanba ne'e ita bandu sira labele hemu bee barak. Depois hahán tenke han proteína maka'as. I ai-fuan ita tenke haree mós ho análize sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita foin hatene. Ita-nia orsida ita-boot. Portantu, objetivu husi fase raan ne'e atu hasai zaptopsi sira ne'ebé maka akumula iha ema nia isin-lolon, tanba rins la funsiona no halo pasiente sira laran sa'e, muta, halo isin kolen, depois racun ka venenu ne'e sa'e to'o ba ulun, halo sira oin halai, hakarak toba hela de'it, dala ruma mós sira ko'alia arbiru. No dadus akumulativu ba pasiente fase raan daudaun ne'e hamutuk ema 116, kompostu husi feto na'in 56 no mane na'in 50, inklui na'in lima mak lakon vida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.